orang-orang saleh, tatanazzalur rahmat, maka akan hujan rahmatnya Allah. Hujan rahmatnya Allah. Dan kita diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Kata Allah, hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah. Yakni lakonono perintah Gusti Allah, jauhi larangannya Allah, wa kunu ma'as shadiqin. Dan hendaklah kalian bersama, ada hubungan, ada kaitan, ada ta'aluk, ono nyambunge dengan as-shadiqin. Siapa as-shadiqin? Al-auliya. Wali-wali ini kok as-shadiqin, orang yang benar-benar dalam menerapkan agama ini sampai diangkat oleh Allah jadi kekasihnya. Itu adalah as-shadiqin yang Allah perintahkan kita. Tidak cukup kita hanya melakukan perintah menjauhi larangan seperti sholat dan lain sebagainya, tapi Allah memerintahkan kita agar kita ada kaitan, ada nyambungnya dengan mereka para shadiqin, para aulia. Masya Allah. Di ayat yang lain Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtahu ilaihil wasilah. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Kemudian biar takwamu tepat, biar kamu wusul kepada Allah, biar bisa sampai kepada Allah, biar bisa dapat ridhonya Allah. Wabtahu ilaihil wasilah, carilah wasilah, perantara. Nah, perantara kita siapa? Nyambung nang Gusti Allah. Jelas perantara terbesar Kanjeng Nabi. Cuma kan kita nggak ketemu sama Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita cari perantara yang nyambungkan nang Kanjeng Nabi. Siapa? Ashabuh, ahl baituh, sahabat-sahabatnya, keluarganya. Kemudian terus kita juga nggak ketemu sahabat, nggak ketemu ahlul bait. Yang ahlul bait anak cucu yang sekarang alhamdulillah ada, tapi ahlul bait yang dulu Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ketemu nama mboten sampean? Mboten. Maka bagaimana? Cari lagi siapa? Tapi terus para ulama aulia yang ada di sekitar kita, yang mereka membawa nur cahaya yang diambil dari gurunya sinambung sampai ke Kanjeng Nabi. Kita cari wasilah itu gandol, dengan gandol memang dengan rasa cinta anggene wali-wali mang, anggene para ulama tadi gandol dengan harapan di akhirat katut mereka wusul nang Gusti Allah. Awak-awakan niki sing amalane kurang akeh, nggih napa nggih? Sing sembayang sunane titik, tahajute lho, mosok wong pandaan padha mek wong lawang tibake nggih. Tahajute jarang-jarang, mulutnya seneng rasan intine sik jauh lah dari baik nggih. Maka kita cinta nang ngene wong sing soleh-soleh, wali-wali dengan harapan iso kekatrol, dikarenakan kita tahu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yaitu yuhsyarul mar'u ma'aman ahab, atau ketika Nabi mengatakan anta ma'aman ahbabta yaumal kiamah, itu Sayyidina Anas mengatakan, saksikan saya cinta Allah, cinta Rasulullah, wa uhibbu Abu Bakrin wa Umar, wa arju an akuna ma'hum bihubbi iyahum wa ilam a'mal bimithli a'malihim. Jare Sayyidina Anas, lek ancene di akhirat niku wong dikumpulno ambek sing dicintai, maka saya cinta Allah, cinta Kanjeng Nabi, cinta Abu Bakar, Umar, yakni contoh orang yang soleh di zaman itu, zaman para sahabat. Saya berharap iso kumpul Kanjeng Nabi, golongan Sayyidina Abu Bakar, golongan Sayyidina Umar. Jari Sayyidina Anas, walaupun amalanku tidak sebaik amalan mereka. Sehingga para ulama mengatakan dari hadis ini, wong sing amalane gak sepiro sip, ya itu iso dikatrol nunut nanggene sing amalane sip, sing derajate dukur berkat cinta. Tapi tetap ada syarat dan ketentuan berlaku, nanti kita terangkan ya. Iso Pak, cinta tok. Bagaimana cinta? Cinta yang masih hidup maupun yang sudah wafat. Yang masih hidup sudah jelas ya, sing wafat yo difatihai, ditawasuli, makamnya disiaroi. Ya tadi saya dimaklumkan katanya makamnya Mbah Sarmo ini baru diketemukan ya. Orang kalau ziarah ke makamnya wali itu masya Allah. Saya kalau nggak salah sahabat kalamnya Abu Bakar Al-Attas, kalau tidak salah saya lupa. Intinya orang kalau ziarah ke makamnya kekasih Allah
itu dapat 1 di antara 2. Paling dikit itu dosanya diampuni oleh Allah. Paling banyak bisa dapat sir, rahasia min asrar, daripada rahasia yang al-mazur, yang diziarahi tadi. Itu sir daripada wali yang diziarahi. Ya, insyaallah mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah senang ziarah nang golongane kuburane wali, karena mereka itu ahya, ya. Jangankan aulia, jangankan ulama yang derajatnya tinggi-tinggi, orang yang mati syahid saja. Sedangkan orang yang mati syahid itu masih bawahnya ulama derajatnya, ya. Kata Allah Subhanahu wa taala apa dalam Al-Qur'an? Jangan kamu mengira orang-orang yang qutilu fi sabilillah amwata bal ahyaun inda rabbihim. Orang yang mati syahid aja sebenarnya hidup mereka, ya. Apalagi para aulia, para ulama yang luar biasa, maka mereka sebenarnya hidup, ya. Mereka sebenarnya hidup. Al-anbiya hayatun fi kuburihim yusallun. Para nabi hidup di kubur mereka. Maka begitu juga ini para ulama, al-aulia adalah warasatul anbiya. Maka ziarah, insyaallah mudah-mudahan ada kita juga ziarah ke wali-wali yang sudah wafat yang ada di sekeliling kita. Itu menjadi bukti kita mengamalkan kunu ma'asodikin tadi. Kita senang, cinta, ada ta'aluk kepada orang-orang yang soleh. Kau gak kakek ngecek, ini wali temenan apa enggak. Pokoknya sama husnudon hasol maksud insyaallah. Dulu diceritakan ada di satu tempatnya ono kuburan, diziarahi wong donga akeh sing makbul. Suatu saat ono wali temenan si urip datang ke situ, jenenge wali, diberi sama Allah pengetahuan lebih. Dia bilang, "Kan wali nih di kuburan ini." Maka dia minta sama Allah, "Ya Allah, siapa makamnya?" Ternyata setelah diselidiki, Pak, iku biyen kuburannya keledek. Jadi ono wong ngingu. Ngingu napa? Keledek, jaran cilik niku, nggih. Kemudian keledek ini memang disayang, Pak, sayang. Wong lek kadung sayang. Barang mati ditangisi dikubur. Kuburannya diapii. Akhirnya wong sing duwe keledai mati bergenerasi jarine wong kampung, waduh ketemu kuburan apik rek iki, berarti kuburane wali. Padahal kuburane keledai. Ya, akhirnya wong kampung diziarahi yasinan di kono ilal marhum. Masya Allah diziarahi ditungakno yasin tahlil tabarok, ya. Masya Allah ndonga ana sing tirakat ning ngene kono. Tapi subhanallah akeh sing hajate kabul. Akhirnya sing wali sing urip takon, "Ya Allah kok iso hajate wong-wong ini sampean kabul kon padahal ini?" Maka dapat ilham wali tadi itu karena husnudzone wong sing ziarah. Husnudzone wong sing ziarah. Karena dibilang iki jari makame wali, kemudian wong mang ziarah mengagungkan, iku tandane berarti mereka sing ziarah itu mengagungkan cinta nanggene kekasih-kekasihku. Maka karena cintanya nanggene wali-waliku, maka aku kabulkan permintaan-permintaan mereka. Loh, Masya Allah. Kalau Deni tetap gak mlebu surga, Pak. Nggih. Sing ziarah sing mlebu surga. Masya Allah cinta ziarah. Tapi sekali lagi ada syarat ketentuan berlaku ziarah yo ziarah, tapi sembahyang 5 waktu yo gak oleh ditinggal. Ono sakniki sarkup, ono loro sarkup. Sarjana kuburan. Sing senengane tirakan di kuburan. Boleh apa ndak boleh? Boleh, enggak ada masalah. Nggih. Tapi aja kemudian sarkup wiridan la ilaha illallah. Sobo gak sembahyang. Mas ya sampean wiritan ngono aja ndek kuburane wali, Pak. Sampean wiritan ngono ndek kuburane Kanjeng Nabi bendino 30 tahun tapi sampean gak sembahyang mlebu neraka sampean. Anu Bib. Aku wis kelase hakikat. Alah Bib. Ana ini ceplas-ceplos ngene iki wong e. Kelase hakikat. Cekot apa hakikat? Hakikat iki dunia wali-wali. Kono ojo komen, kelasmu iku kelas areh. Tapi insyaallah mulai kausum sing model-model ngene iki. Alhamdulillah ya. Ya tidaklah orang begitu itu lil jahal karena kejahilan lek wis kena pengajian terus ngaji nang Habib Ahmad nang Gus-gus niki ilang insyaallah. Nggih. Maka tidak bisa orang itu kenal hakikat, gak iso kenal hakikat, gak iso sampai derajat marifatullah. Iya, ma'rifah iku kenal, Pak. Ulo iku ya ulo nih.
Ma'rifatullah kenal ulo oleh ana wong sing ngaku makrifat gak sembayang, ngaku makrifat mabuk, ngaku makrifat zina iku jenenge ma'rifatullah, dudu ma'rifatullah. Kalau ma'rifatullah kenal kepada Allah, jenenge kenal, lek kenal tambah wedi nang Gusti Allah. Niku tandane. Makanya Kanjeng Nabi niku bersabda, inni la a'lamukum billah wa atqakum lah. Jare Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku adalah orang yang paling kenal Allah. Enggak ada manusia yang lebih ma'rifatullah, yang lebih mengenal Allah melebihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa atqakum lah, kata Nabi, karena saya paling kenal Allah, saya yang paling bertakwa kepada Allah, paling pertama dalam mengerjakan perintah Allah, paling pertama di dalam menjauh larangan. Makanya cari Gusti Allah Subhanahu wa taala teng Quran, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya sing wedi nang Gusti Allah para ulama. Semakin ilmune dur, semakin makrifat, tambah wedi nang Gusti Allah. Tambah gak mungkin gak sholat, tambah gak mungkin gak, tambah kenal Gusti Allah, tambah wedi. Karena tahu Allah itu Maliki Yaumiddin, yang menentukan kau mlebu neraka surga, dosane ninggalno sholat ngene begini. Gak mungkin gak sholat, tambah kenal Allah, tambah gak mungkin gak, tambah kenal Allah, tambah gak mungkin mendekat kepada yang haram. Bahkan orang itu semakin makrifat sampai sing makruh dianggap haram. Maniki wali niki biasanya. Nggih. Yang bagi kita makruh, yang bagi kita sunnah, jari wali-wali diwajibkan atas dirinya sendiri. Gak ngwajibno wong, nggih. Sampai misalnya sepisan gak sembahyang duha ngono nangis Pak wong-wonge, Pak. Kita seminggu sembahyang duha sepisan, alhamdulillah wis kate dadi wali ya wis sembahyang duha sepisan. Wali-wali ini Pak ketinggalan jamaah sepisan ditangisi 2 wulan. Sepisan sembahyang gak berjamaah. Setelah bertahun-tahun berjamaah tok sepisan karena mungkin urusan apa kok sembahyang diwian gak jamaah. Dikodok ping 17 mari ngono ditangisi. Iku baru jenenge makrifah. Itu orang makrifah kayak gitu. Gak ono ceritane wong gak sembahyang moro-moro makrifah. Tapi anu beb iki tirakat di kuburan kono 40 tahun. Masih yo 400.000 tahun. Terus sing wara, kula niki sudah sampai derajat ngene. Mari ngono furudul wudu gak eru. Anu beb tapi iki wali, matakhadallahu waliyan jahila. Allah itu tidak akan mengambil kekasih yang jahil. Ngapunten niki, nggih. Soalnya jahil gak bisa jadi wali Pak. Kalau orang itu jahil dengan ilmu agama sampai ilmu syariat yang utama, yang godrul wajib minal ilm, yang harus dipelajari dari kewajiban menuntut ilmu halal haram iki intinya ilmu yang wajib dipelajari, gak jangkep, gak kira dadi wali. Dudu kula sing ngomong, lek kula sing ngomong aja sampean percaya wong arek guru cilik ini. Tapi kan saya menukil kalam-kalam yang Masya Allah. Allah tidak mengangkat seseorang menjadi kekasihnya kalau orang itu tadi jahil. Maksudnya sampai ilmu sing dasarnya gak ngerti. Jadi yo cinta wali jalan terus, nggih. Tapi yo perintah Gusti Allah koyok sing utama, sholat 5 waktu, puasa Ramadan. Ono mana sing wingi poso-poso, jare wali dohor-dohor rokok. Ya Allah, loh, Bib, misalnya Habib misalnya, nggih, teman gak poso, aku siji kelasnya ambek kon. Ya Allah, naudzubillahi min. Ada yang bilang, oh ndak Bib, aku guys bondo cinta nang para aulia, gandol kayak jare sampean mang, nggih. Masih aku gak sembayang, masih aku gak poso, masih aku zina, masih aku ngene. Engkau aku dengan cintaku kepada aulia gandol, dicecek sampean kating gandol. Gak oleh melok. Iku padha ana wong kate numpak sepur gak duwe tiket didukno sampean. Nggih, kating gandol ya ana syarate, kudu duwe tiket. Di antara tiketnya napa? Islam, iman, ya kemudian melakukan kewajiban dan menjauhi paling tidak kabairul itsm, menjauhi dosa-dosa
besar, golongane mabuk, golongane judi, golongane mateni wong tanpa kebenaran agama, nggih, golongane nyolong, korupsi. Wis gak iso dadi wali, Pak, sing mangan haram, aduh, dadi wali mlebu surga tuntungan kok kate mangan duit haram, senengane disogok lah kok ngaku wali, nggak bisa. Ya, ada syarat ketentuan berlaku. Kalau cinta tok iso mlebu surga, Yahudi Nasrani niku mlebu surga kabeh. Kata Habib Ali bin Syahab, kamu jangan tertipu dengan kalimat kamu bersama siapa yang kamu cintai pada hari kiamat. Ya benar, tapi ono syarat ketentuan berlaku. Nggih. Lihatan itu. Orang-orang Yahudi itu cinta nanggane Nabi Musa, Pak. Sampai nang Israel sing mateni arek-arek Palestina iku. Nggih. Tentara sing bajingan-bajingan, tentara Israel sing kurang ajar mateni saudara-saudara kita muslim. Sampeyan takoni, cinta nang Nabi Musa. Cinta. Cinta nang Nabi Ibrahim. Cinta. Apa berarti kok di akhirat ambil Nabi Musa arek-arek ini? Apa nanti di akhirat dia kumpul Nabi Ibrahim? Kumpul napa mboten? Mboten, soalnya cinta tapi tidak mengikuti jalan yang dicintai. Orang-orang Nasara, mohon maaf sampean tanya, cinta Nabi Isa, yo kabeh ngomong cinta, tapi apakah mereka bersama Nabi Isa nanti pada hari kiamat? Karena gak tepat cara mengikuti yang dicintai, gak iso kumpul. Maka ini menjadi pelajaran bagi kita. Cinta aulia, cinta solehin, juga kita merenung. Apa wong-wong kok iso dadi wali? Nggih. Apa? Soalnya taat nang Gusti Allah. Ngelakoni perintah, ngedohi larangan, ditambahi sing sunnah wake, sing makruh sampai ditinggal, kesolehannya meningkat, diangkat dadi wali. Dadi wali karena taat nang Gusti Allah. Kita kalau cinta, yo ayo melok taat, ayo dalane dieloki, aja kalah mbek sing ngefan mbek artis. Saya niru, kuwi artise potong ini melok. Masa sampean cinta nang wali tapi gak ngeloki daripada akhlaknya, daripada amalnya, masih gak iso 100%, yo didik kita ikuti, barulah cinta yang seperti itu akan membawa kita insya Allah gandol kepada mereka, gandol di dunia katut mulya sampai di akhirat. Amin ya robbal, amin ya robbal. Dan terus ayo diajari anak-anak kita niku cinta nang aulia, yang para solehin yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Ayo diajari, karena ad-din itu al-hub wal bughd. Ngapunten. Agama niku Pak urusannya cinta ambek maksudnya benci, bukan benci yang negatif ya. Agama itu menuntut kita, makanya authaqurul iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Tanda apa authaqurul iman itu. Nah, paling kuat taline iman niku al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Cinta karena Allah, lek gak seneng ya gak seneng karena Allah. Itu Pak iman. Jadi wong lek iman sing temenan nih, lek seneng kepada sesuatu karena, lek gak seneng ya karena Allah. Lha ya napa maksudnya? Contoh kepada orang aja sekarang. Misalnya kula niki seneng nang fulan, bukan seneng nang perempuan lain lagi iki babe. Nggih. Ada fulan, wah aku seneng ambek fulan. Apa kok seneng? Soale fulan niku bendina nang masjid. Fulan niku ahli sholat jamaah, fulan niku ahli majelis, seneng pengajian, fulan niku ahli sedekah, soleh wonge. Karena ketaatannya dia kepada Allah yang luar biasa, aku hormat nang wong iku. Lho iki jenenge al-hubbu fillah. Aku cinta nang wong iku, soale wong iku mukmin, mari ngono taate nang Gusti Allah luar biasa. Semakin soleh seseorang, semakin saya cinta. Semakin soleh seseorang, semakin saya tunduk, semakin tak hormati. Iki jenenge cinta karena Allah. Lek gak seneng, ya gak seneng karena Allah. Ya napa gak seneng karena Allah? Iki sing jarang disampaikno niki. Ngapunten. Nggih. Gak seneng. Delok ana wong mabuk. Delok ana arek wedok kok karu-karuan pakaiane, nggih, zina terang-terangan. Seneng napa? Gak seneng. Lho, gak boleh merendahkan orang. Belum tentu kita lebih baik dari dia. Iya betul. Bisa jadi sing saiki mabuk, sing saiki fasik iku tobat. Ya, kemudian tobatnya diterima oleh Allah, dosane
di sepuro kita belum tentu husnul khotimah, bisa jadi dia husnul khotimah. Saya la uzaki nafsi Allah, saya tidak menganggap diri saya lebih suci, tetapi ketika seseorang melakukan kefasikan, melakukan sesuatu yang dimurkai oleh Allah, perbuatannya itu saya nggak seneng. Karena cinta saya kepada Allah, saya ndelok ngono mah gak seneng. Dan nang wonge gak pati hormat, soalnya wong iki fasik. Aku gak benci mbek wonge enggak. Lek suatu saat mau berubah, yo tak cintai, tak hormati. Jadi hormat gak hormati nang wong, itu orang kalau imannya kuat, itu tergantung yok nopo orang yang dicintai tadi, orang lain itu cintai nang Gusti Allah dhuwur, tak cintai. Kurang cinta nang Gusti Allah, ya aku biasa tanpa membedakan soge, miskin, kere, duwe jabatan, gak duwe tapi kita sekarang rusak. Menghormati wong karena gene wong nggih. Lek ana wong bermanfaat untuk kita dihormati. Nggih. Iki peplek tak cedheki aku iso oleh proyek. Oh diambung Pak sikile. Masih yo gak sembayang wong iku. Masih yo kafir. Nggih napa nggih? Masih yo kafir. Iki peplek tak cedheki, Beb. Aku iso oleh. Kadang-kadang masih yo gurung karuan oleh. Pokoke lek wis ketok wong sugih. Ngapunten iki. Nggih. Orang mudun toko Alphard diparani tangannya diambung. Masih dudu Islam Pak, ditolak al-badru. Tolak al-badru alaina. Apa? Be tangga kei bantuan. Mental kiri aja nih arek-arek ini. La haula wala quwata illa billah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man tawadhu'a li ghaniyin, man tawadhu'a li ghaniyin li ghinahu dhahaba. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tawadhu'a li ghaniyin, man tawadhu'a li ghaniyin li ghinah dhahaba anhu thulutsa dinihi. Cari Kanjeng Nabi niki, kalau ada seseorang yang tawadhu, ngelendek, mengagungkan orang yang mohon maaf kaya, lighinahu, karena kekayaannya. Lek ana wong soke, ahli sedekah, karom, takwa, soleh, menghormati karena kesolehannya, bagus. Nggih. Tapi lek wong niku mang disanjung-sanjung karena kayanya saja atau karena jabatannya saja, walaupun dia fasik, walaupun dia fajir, kita hormati sampai kita nunduk-nunduk. Dalam riwayat yang lain, mangqabbala yada ghaniyan li ghinah, siapa orang yang sampai ambung tangan nanggene wong liya karena jabatannya, karena kekayaannya, dhahaba anhu thulutsa dinihi, sepertiga agamanya hilang, Pak. Sepertiga agamanya hilang. Maka ayo, bagaimana caranya kita untuk diri kita, anak-anak kita, nggih, ditanamkan cinta nanggene wong-wong soleh, hormat nanggene wong-wong soleh, nanggene aulia, nanggene para kiai, para alim ulama, para habaib, nggih, ya sing kiai ini ya sing kena, habaib ya sing kena. Lek gak kena ya gak usah terlalu dihormati, ya dicintai jero ati tapi gak terlalu dihormati. Kemudian delok ana wong, masih duduk wong alim tapi lek wong niki taat nang ngene Gusti Allah, ayo anak kita diajari menghormati. Kalau nak Pak Fulan masih ketoki ngono, istiqomah luar biasa, ambungan lek sebab iku tangane. Hormatono, cintaono, dan ajari anak-anak kita gak seneng, mohon maaf, kepada kekufuran, kefasikan, nggih. Soalnya terakhir sebelum saya tutup, nggih. Sebelum saya tutup, di antara salah satu penyebab dalam hadis yang panjang, saya ceritakan intinya saja, di antara salah satu penyebab dicabutnya keberkahan daripada umatnya Nabi Muhammad SAW ketika orang-orang yang baik mengagung-agungkan orang-orang yang fajir. Lho niki zaman sakniki nemen niki. Nggih. Wong-wong sing apik tambah ngefan, ngidola, memuji-muji orang-orang yang bejat. Terjadi napa mboten? Soalnya sing bejat niki duwe akeh, dipost di medsos, di follow bentino Pak. Waduh, tuku motor anyar rek. Fulana niku kelambine gak karu-karuan. Waduh disenengi. Ya, mari ngono fulan ya ngono dudu Islam tapi dipuja
Soalnya apa seneng aku Beb delok aku nih Beb. Soalnya asik waduh delok omahe mewah. Ya, loh akhirnya ngefan diagung-agungkan sampai fotonya dipajang bendino disebut-sebut padahal sing difani iki mang nggih gak sembayang tukang mabuk kadang-kadang bencong ngapunten niki nggih sing ngefan niki jamaah masjid sing ngefan niki kadang-kadang ibu-ibu sing bendino sembayang 5 waktu gak tau ninggal alhamdulillah eman wong apik kok tambah ngefan nang wong elek harus sing ngefan nang sing luwe nang sing luwih apik dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mudihal fasik ghadibar rabb kalau orang fasik dipuja-puja wong fasik dipuja-puja kok bahkan teko misalnya kok sing fulana iku mang misale nggih moro-moro teko woi kira sing biasa ndek TV rek masyaallah njaluk barokah mbak barokah selfie bareng barokah la haula ada apa wong fasik dijaluki barokah idza mudihal fasik ketika orang fasik disanjung ghadibar rabb maka Gusti Allah ngamuk lho niki hadis lho niki Kanjeng Nabi sing dawuh niki orang fasik dipuja-puja Gusti Allah murka. Nah gara-gara murka akhirnya mudun azab segala macam keberkahan hilang kekuatan hilang lho nggih terakhir menjadi penutup kenapa kita timbul pertanyaan wong Islam di Palestina wong Islam sak donya delok saudara-saudara kita di Palestina diperlakukan kayak begitu ambek wong Yahudi Pak sampean ro Yahudi niku Pak sak donya 7 juta pinten sak donya lho ya digabung sekitar 7 juta. Niku mboten kabeh Zionis paling mek petang 5 juta. Yang di Israel niku cuma sekitar 5 juta. Lah Israel niku sak gudeg di tengahnya negara-negara Arab wae. Nggih. Sebelah ono Yordania, ada Libanon, ono Syria, ono Mesir. Nah niku nek negara-negara niku mang wong Islam lek di total atusan juta. Wong Islam di Indonesia tok 200 juta lebih. Tapi kenapa sing atusan juta duit dulur ide ambek mek pirang juta? Kok berpuluh-puluh tahun wis mulai piye mulai 50 tahun yang lalu. Nggih. Sampai sekarang ya mek iso ndongakno. Kenapa kok gak iso moro bareng-bareng bangkit kemudian kok sama Allah tidak digolengkan itu Zionis nggih? Kok dibiarkan oleh Allah, dilulu oleh Allah. Kenapa Allah tidak menurunkan kemenangan kepada umat Islam secepatnya? Dikarenakan juga mungkin gara-gara niku wau. Wong Islame nggih ngagung-ngagung nonang kufar, ngagung-ngagung nonang wong fasik. Gaya hidupnya dirubah. Nggih napa nggih? Cari benci Yahudi tapi uripe gaya Yahudi. Pakaian Yahudi perempuan termasuk di Palestina mohon maaf nih nggih termasuk di Palestina sendiri banyak perempuan-perempuan sing wis mulai gak katik kudu kelambian model-model wong barat Yahudi Nasrani akeh sing mulai gak sembayang 5 waktu banyak yang mulai wani mabuk judi zina pada akhirnya sama Allah belum diberi kemenangan. Insyaallah suatu saat diberi kemenangan. Nggih, karena Allah berfirman wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wajib kata Allah bagi kami memberi kemenangan kepada orang-orang al-mukminin yang beriman, duduk muslimin. Mukmin ambek muslim beda. Mukmin niku sing temenan, sing gak tau ninggal sembayang, sing gak ngombe khamr, sing bojone nutup aurat, anak-anak perempuannya diperintahkan nutup aurat, tidak zina, tidak mencuri, iku mukmin. Lek muslim akeh. Sampeyan nek kepengin delok muslimin niku pas sembahyang riyo muslimin niku. Sampeyan delok mukminin pas sembahyang subuh berjamaah di masjid, nah niku mukminin. Ya, kalau wis mukminin kabeh, wakean mayoritas mukminin, maka insya Allah akan diberi kemenangan. Lah kita gimana? Kita mulai dari diri dan keluarga. Ayo ojo dadi Islam sing separuh-separuh, dadi Islam sing total, sing mukmin, ojo mek gur muslim, diri kita, istri kita, keluarga kita, lama-lama bersama-sama dengan harapan insyaallah. Ya mudah-mudahan Indonesia aman terus.
Tapi ya gak tahu lek suatu saat moro-moro dijajah maneh naudzubillah min dzalik, biar tidak berkepanjangan, biar kita diberi kemenangan oleh Allah kalau kita adalah mukminin bukan sekedar muslimin. Ini yang bisa saya sampaikan. Ada kekurangan, ada kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan kalau apa yang saya sampaikan tadi kula niki bahasane kasar ngapunten. Nggih, mohon maaf biar enggak ngantuk saja ya. Suarane kebanteran bukan berarti ngamuk-ngamuk. Memang volumenya wis sakmene. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waktunya khususan kepada para habaib, para asatid, kalau terlalu panjang waktunya saya berbicara, saya juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadza wal afu minkum, astaghfirullah min qaulin bila amalin, laqad nasabtu bihi naslan lidhi ukumi amartukal khair lakin ma tamartu bihi famastaqamtu qauli lakastaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan pada Al-Habib Zain Al-Badr yang memberikan banyak sekali wejangan-wejangan pada kita semua. Mudah-mudahan kita bisa melaksanakan dan cinta kepada para habaib dan para waliullah. Para hadirin sekalian yang saya hormati, sampailah pada acara yang kelima, yaitu doa. Yang pertama akan dipimpin oleh Gus Farid, yang kedua akan dipimpin oleh Habib Ahmad. Kepada beliau Gus Ahmad Farid dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatahu. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin ala manhajihil qawim. Ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bi dhaili hurmatihi wahshurna ghadan fi zumratihi wasta'mil alsinatana fi madahihi wa nusratihi wa ahina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atihi وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبة ذنوبه وسترضى برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحنا بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتون ولا مخذول واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين وجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا ورزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نذوى بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بك فاتحة الموضوع المثاني أنت الخير والجنة خيرا تعرفنا خيرا وأن تحفظنا في أدياننا أنفسنا وأهلنا أسبابنا من كل أمرة فاتن بسن وضير إنك ولي كل خير وتفضل كل خير ومؤتي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا